hvað get ég? Og ég svona verið að sjá stuðnismanna batterið svona meira minna síðan 2007 hjá okkur. Og það eru eins og gengur gerir það kvartast aðeins úr. Það eru gengur vel og það gengur illa og bætist í. En núna er stöndu eftir, ég á nokkuð gamalvenni og yngri. Það eru alls konar sauðarleikir í þessu, það eru blaðamenn prestar, bróður prest, pappi prest. Jó, neymið sko, þetta er rosalega gaman. Og það er rosalega gaman að fara á öllin, láta þess að fá öllin, fá útrásna. Fá útrásna sem kemur svona góður heim og færi bjóður og svona. Þú tapar núna þrem leikinn með röð, eða hvað er. Þetta gengur ekki mikið lengur. Í leikina bara strax. Það var bara heppnir og ekki fór lengra undir. Hvað segir þú? Það var bara lélið. Plain lélið? Það var bara lélið. Það er ekkert frá fókið. Lillir vörð, lillir svo. Þetta er fyrst að skipta, ég veitur, vítarýtingi lagi held ég. Já, og vorum láta rauð hana mann með gleru með allir vinningur honum. 1.15 hæg. 1.15 hæg. Það er sem var í fættur í fjárhúsi, sláttrákur. Þannig að... Það var bara dapurleikur. Dapurleikur, sko. Ímið sem staðar að bæta. Let the motion of your body be the key, 'cause we be the motherfucking G.